Bienvenue dans cette petite vidéo rapide sur les effets sonores. Aujourd'hui, je ne vous apprends rien, mais plutôt je vous donne des choses. Donc, dans cette vidéo, je vais vous donner gratuitement une dizaine des effets sonores les plus utilisés par vos youtubeurs préférés afin que vous aussi, vous puissiez en utiliser vous-même dans vos vidéos. Sans plus tarder, je vous laisse découvrir tout de suite. Oh, no, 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 no. Don't let your dreams be dreams. Yesterday, you said tomorrow. So just do it! Make your dreams come true! Just do it! Voilà, cette vidéo représente une énorme ressource pour tout créateur de contenu de vidéos en ligne et j'espère sincèrement que cela vous aide également. Si c'est le cas, n'hésitez pas à me laisser un gros pouce bleu en l'air et surtout à vous abonner à la chaîne ici. En attendant, moi je vous dis à la prochaine. Portez-vous bien, c'était Richemont. Salut!